Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja ar hodin hóbor loi házir ói giyé de Folostin ar Gazar babote de ar Siriyar babote. Te bái, Siriyar mazé Israel ókkole to hamla gorí Siriyar president ibáre dáfaiyóre kobza gorí félaiye. Israele no, ziín terrorist party ókkol asé, íine kobza gorí félaiye. Te kobza gorí to terrorist party íine félaiye. Kobza gorí félai baade aññí onorare Israele kobza gorí amottú eçé ottún honó sorkar nái saippa. E terrorist party ibár bol goríyore, ibáre bol goríyore Israelor torfóttu hoddúr kobza yó gorí félaiye. Te onora eçé muúntu hodin ziín sóbi dekóra, dhoóñr dhoóñr hátiyaror factory ókkolor uore hamla goríyore báñgi félaiye. Ar ziín illa dhoóñr dhoóñr truck ókkol ar endilla helicopter ókkol onora ziín bángasura dekóra, íin kiyólla endilla bángasura kiyólla óilo asé. Toi bái, onora ehón zibá president asé Siriyar, ibá to ehón nái, ehón ibá sorkar no soler, terrorist party goillé goi, ibá ehón sorkar banai solar. Te Siriyar uore. Toi bái, sirif e hamla Israelor torfóttu engorí hamla goijjé de, engorí hamla goijjé de. Israelor torfóttu ziyán sar, yían ói baade yó Siriyar uore aijja dui dinor bútore e Siriyar president no táki baade engorí hamla goríyore sosó endilla tottór factory ín kiyólla báñgi, factory ín bái ín hare barane Siriyar bútore Iranor. E hátiyar ókkol ziín dekór ín Iranor. Iranor mazé ziín Siriyat, Israelor torfóttu endilla hamla goríbolla bóli ziín hamla goittó, Iranor uore hamla goríre, Siriyar uore hamla gorétto, ín Iranor mal ókkol íine uñsitó. Endilla defense system ókkol asé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol asé. Ar endilla mani Siriyar loi modot óito ar Iranor loi modot óito. Siriyar president accíl de íba táito bóli. Ehón íba no tákanor zoriya Iran gom gorí komzur ói giyói, ziyán Israele sar yían borabor óiye. Toi bái, onora report mutabek só, sirif dui dinor bútore Iranor zibá Siriyar president asé, íba zaigói baade dui din inor bútore hobar hamla goijjé onora report só. Toi bái, onora report só, reportor mazé hoódde sirif dui dinor bútore Israelor torfóttun Siriyar uore 300 bar hamla goijjé bái, 300 bar hamla goijjé. Israel hamla hoilla gorí goré, onora to hoibar hondilla hóuf, hondilla dordos, dobordos hamla ókkol goré. Endilla 300 bar fakka fakka zaiyóre Israelor torfóttu sirif dui dinor bútore hamla goijjé bái. Hondilla gorí goijjé, aññí video ibá deikké, onora video ekkán sóbi só saiya, sóbigán onora sóiya. Direct ín mani Iran maijjé Siriya giyar uore, Israelor uore yar age ín uzai fán gorí Siriyar uore índilla gorí bái hamla ókkol goijjé. Toi onora video no didde, beci hóraf video saippa, community guideline or opposite óibo bóli aññí no didde. Toi onora ekkán sóbi sai de yían loi buzí faijjó. Toi bái aññí, toi ínor uore hamla gorí báñgi de sirif kiyólla Iranor mal samana yían de no, sirif yíanolla bóli no. Siriyar mazé ziín mal ókkol asé, buzó né bái na? Toi ínor amottú mani mal ín zodi ehón Israele báñgi féla, Iranore komzur ói zaibo, Iranor mal hodin borbad di félai faribó. Israele yíanor uore saiyóre mouka goré. Ar óite fare mal ínore terrorist party ókkol ziíne kobza goijjé Siriyare ehón, íine estemal gorít fare. Hotá buzíbo bái na? Toi onora de ekkán jinis kiyal raká foribó de, añárar musolmane kafer ókkolore cúndor gorí biccác giyé de asé de ek mon ek diyan 100%. Kintu kafer ókkol, Yahudi ókkol musolmanore honotte biccác no za, 10% de biccác no za. Sirif uottú biccác za, uottú gom kuwala de. Buzó né bái? Toi terrorist party ibáre to honoboitta ki luwa báiye? Sáñt diyóre honoboitta Iranor bol homaibolla bóliyóre, endilla Siriyare kobza gorá báiye hátiyar diyóre terrorist party ibáre. Toi baade yó Siriyar kobza gorí félai baade yó, Israele 300 bar dui dinor bútore terrorist party kobza gorí baade yó hamla goron hoilé onora yían nizore nize báfi só. Israele asól ham ki saádde hoi faro né onora? Israelor asól dream óilde kobza gorá, sairó dhákottú kobza gorá. Great Israel bana, Great Israel hoóde yíanor mazé bái sairgán fañsgán dec ókkol góle, Saudi Arob to eddók góle, Jordan guñça góle, Siriya guñça góle. Buzó né bái, endilla dhoóñr dhoóñr dec ókkol guñça guñça góle, yían óilde Great Israel, yían óilde ítarar dream. Buzó né bái, ítarar sopna yían óilde. Ítara yían fura goríbolla bóli lagatar ham gorát asé de mumkin. Añárar musolmane ínor bab ín hoóiddo no fare, añárar musolman sairó dec ókkol, Saudi Arob. Toi bái aijja Siriyare hótom gorí félaiye, mesal, Gazare hótom gorí félaiye, kobza gorí félaiye. West Bankore kobza gorí félaiye. Toi musolman de sairó dhákottú sai táikke. Toi bái, ar ek din Jordan, mesal, Egyptore kobza goríbo. Ei din honikka kessú goríbo né? Onora bafo, ar din Saudi Arobore goríbo, kobza gorá cúru goríbo. Ei din fura duniyair musolmane Saudi Arobore sáñt no dibo. Kiyólla Saudi Arob yar age thaimor mazé endilla musolman dec ókkol ziínor yar age kobza goijjé de asé, íinor sáñt no de de yíanolla bóli. Etolla musolmanore nizore nize zetór mazé hoijja ókkol goré goré Israele komzur gorí féla, kafer dec ókkole komzur gorí félai fare, etunor mazé kafer ókkolottu musolmanor uore hamla goitté ar kobza goitté beci asan ói zagói, ezzonor sáñt ezzone ar no de, ezzon loi ezzon dustó no táke, ducmon boni zagói de. Yián óilde Israilor ekkán dhoóñr mouka boni zagói, lastó kobza gorí fare de ar dhoóñr dhoóñr hámla goríbolla buli. Te iben Gazzar hóbor óilde onorá tó hoi faro, hailla zibá 9 tarík giyé, ammade Gazzar mazé larái soledde din óilde 430 din lóti óiye. E 430 dinor mazé 1 lakor uore, 1,04,130, sair zon lóti manúic gáil gorí féle lakor uore. Ar endilla 44,758 zon lóti manúic cóhid gorí féle Folostini ókkol. Ér bútore 11,000or uore, 11,000, 12,000 foijjonto ki asé báiyain, beçiyain, ar 18,000, 19,000 foijjonto gura fuain asé moijjé de ér bútore. Toi báiyain, 430 dinor bútore Israile edún manúic officially ore ki gorí félaiyé, gáil edde ar cóhid gorí félaiyé. Toi báiyain, unofficially lakor uore manúic mara giyé, en hoiyóre yó, illa dhoóñr dhoóñr hóbor ókkolor mazé cover goijjé dilla yó asé. Kintu ehón ziín hóbor ókkolor mazé officially tulé, iín mazé 44,000 tulé de báiyain, sirif officially. Buijjó né báiyain? Toi kintu unofficially hoddún manúic onoráre hoiyí lakor uore mara giyé, 4-5 lakor uore manúic gáil óiye, en hoiyóre dhoóñr dhoóñr news ókkolor mazé cover goijjé dilla yó lok fagiyé yar age. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onorá soóya, endilla de report ókkol samne aigiyé, Israile ei 3 mac age lóti bóle báiyain, ei report mutabek lok fagiyé 3 mac age lóti Israile onorá zibá dudor uggúa bat dekór uá, gura fuaindóre hába de, ei Israile ei dudor bat ibár uddá ban gorí di félaiyé Gazzar bútore. Gura fuain ókkol endilla dórforai dórforai mori zaibólla bóliyore. Gura fuain ókkol dórforai dórforai mori zoggói. Tarattú dud nohók. En hoiyóre Israilor ei zibá onorá muúntu dekór, genocide goríya zibá Yuhudir commander onorá zekkór, ei ibár torfóttu ei gura fuainor dudor uggúa bat ziín dud há, ei gura fuain mori zaibói, toóu kessú nohók musolmanor fuain de yíanolla bóli en hoiyóre ei dudor bat ibáre 3 mac age lóti ei Israilor torfóttu ei dudor bat ibáre ban gorá di giyé en hoiyóre báiyain. Report or mazé aigiyé mani yián sob sóiyi, 3 mac age lóti tóile gura fuain iínoré dud hái nofarer Gaza mazé zun asé úne, report mutabek buzá zar. Toi báiyain, sirif yían no, onorá zibá gura mikká bacca fua onorá dekóra, ei Israil zalem military ókkole hámla goríyore ei gura bacca goré Gaza mazé cóhid gorí félaiyé báiyain Israilor military ókkole. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor, toi báiyain, onorá zibá uggúa muúntu dekóra, onorá ibá uggúa óilde dhoóñr player Gaza mazé tákito, Gaza mazé asé. Toi báiyain, ibár góror mazé direct Israilor torfóttu target gorí, ibár góror mazé direct ibár górot hámla goríyore Israilor torfóttu. Ei zibá onorá football player asé Folostinor Gazar football player, ibá dhoóñr uggúa player, ibáre Israilor torfóttu cóhid gorí félaiyé direct ibár góror mazé hámla goríyore. Toi bana sirif yían no báiyain, arekkán soó. Toi báiyain, Northern Gaza mazé ziyán Kamal Adwan Hospital hoiyóre asé, yíanor mazé Israilor torfóttu barbar attack goré. Toi report mutabek 150 bar uore hámla goijjé yar age report mutabek. Toi ei héilla barbar ziín hámla goré, iín WHO hoilé onorá tó sinó táibo, kemfor mazé yó asé. World Health Organization zibá asé, ibár torfóttu yíanoré mani ziyán Israilor torfóttu barbar hospitalor target gorí gorí hámla gorér. Toi yíanoré bordac gorá no za en hoiyóre WHO torfóttun hoiyé. E ham ziyán barbar hospital ókkol target gorér, e ham yíanoré bordac gorá no zaibo en hoiyóre ítarar torfóttu hoiyé. Ítarar torfóttu endilla bana bordac gorá no za en hoó diya. Genocide gorér dinor babote honó action luwa no zar. Kintu aijjakka musolman dec buli hámaka fura duniyar NGO ókkole ar dhoóñr dhoóñr dec ókkole sibi dóri action loito. Sirif Israil de yíanolla buli aijja honó action no lor Israilor opposite. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr kúcir hóbor óilde Iranor zibá news agency asé, ibár torfóttu dawa goijjé de Israilor torfóttu aijja ek dinor bútore, mani aijja kessú thaimor bútore háñt zon lóti Israilor IDF ore mari félaiyé en hoiyóre hoiyé Lebanon de ar Gazar elaka, mani duní zagar mazé, Lebanon mazé ar Gazar mazé ei hámla gorónor zoriya Hamas ar Hizbullah gurupor torfóttu háñt zon lóti duní zagar mazé mara giyé en hoiyóre Iranor zibá news agency asé ibár torfóttu dawa goijjé. Onorá report só, reportor mazé yían leká giyé. Tobe report sá muúntu aiyé giyé, onorá só reportor mazé hoódde hámla gorédde no sirif Siriya ar Israil, ehón hámla gorá tó asé, lattá onoráre hoiyí. 24 góntar bútore, 2 dinor bútore, mane 48 góntar bútore 300 bar uore hámla goijjé de no. Ar Israil report samne aiyé giyé de onorá só, bout mazé Israilor military ókkol Siriyar mazé beci bútore foijjonto ziyán Damasko asé, Israelor rajdánor hañsa hañsa foijjonto Israele kobza goríyore góille goi, gari solai solai endilla, trak ókkol, dhoóñr dhoóñr hátiyaror gari ókkol solai solai endilla bútore góille goi, en hoiyóre niusor mazé ehón hedlain boni giyé goi, yián sóiyi hóbor, beci bútore foijjonto kobza gorí góille goi de Siriyar bútore Israele, endilla ehón hóbor beci sóiyi gorí lok fa zar. Toi bái, sobse dhoóñr riport óilde onorá muúntu zibá dekóra lamat asé de riportor fúañti, lekár fúañti. Ibá óilde Iranor zibá Salami hoiyóre zibá IRGC gurúfor komandar asé, íbar torfóttu hoiyé de, Israele Siriyar dóngco gorónor zoriya añárár honó bol nohomibóu, añárár honó añárár diyan noloribóu, ar añárár honó ki noóibou, komzur noóibou. Añára Israeloré zendilla yar age hámla gorát accílam, ehóno añára hámla gorát tákiyum, añára borabor furafur age zendilla así, ehóno endilla así, Israelor uore niyot añárar torfóttu aicá foijjonto endilla asé, en hoiyóre Salamir torfóttu Israeloré zobordos dóñk diyé. Ar uggúa zobordos onorár muúntu uggúa dhoóñr beijjotir bídiyo loi házir ói, onorár beijjoti no. Onorá zibá eçe hottú Israelor Praim Ministar de ar Netanyahu asé, ítara duniyanollá to onorá arrest warrant bair goijjé de yián hoi faro. Yar baade arrest warrant bair gorí baade yó Israel zibá onorá giya eçe hottú difens ministar asé, íba Amerikar mazé giyé mottor íbaré keéngorí beijjoti goijjé de onorá bídiyo gán só sai. Gallant! You are a war criminal! How dare you be in this country where the ICC has you out for an arrest? You have the blood of thousands of Bái, ítaré beijjoti goródde tui uggúa war criminal, war criminal hoiyóre zobordos zibá onorá eçe hottú zibá dekóra, ítará aró uçu bídiyo mazé onorá ítaré só. Ítaré zobordos ki goijjé, beijjoti goijjé, endilla Amerikar mazé zibá Washington, Amerikar elaka ziyán Washington DC asé, ziyán ehón Amerikar rajdháni hísabe gone, ei yíanor mazé íba giyé de íbaré zobordos beijjoti goijjé. Toi bái, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, onorá bídiyo gán hámaká saport gorí zaiba, añáre saport gorí zaiba. Toi añí ekkán furafur hámaká 100% biccác gorí zai de. Onorá yó Rohingya bái hísabe, añí uggúa Rohingya bái hísabe, onorá hámaká añáre saport gorí zaiba de añí furafur acá gorí.